Теперь смотрите. О жёсткости конструкции. В плане её надёжности, опять же, её гибкость. Гибкость в данном случае является её жёсткостью. То есть в процессе землетрясения, например, когда всё строение ходит, получается, она становится более, скажем, устойчивой. Теперь смотрите, везде. Посмотрите, вот этот шов. Посмотрите, вот эта башня уже разрушена. Четыре этажа. Как видите, вот эти полки, это есть опоры для межэтажного перекрытия. И эти перекрытия делались, опять же, камнями, что самое интересное. Вот посмотрите на этот человеческий труд. Вот она, архаичная кладка, архаичные башни, где принцип эстетики, ещё раз говорю, статусность была на последнем месте. Самое главное, его предназначение — это его боеспособность, его, я не знаю, вот, его сила и прочность. И эту кладку, и эту силу мы здесь видим. На фоне вот тех статусных башен, которые нам показывают, вот это есть именно древних непосредственно чеченских башен, потому что мы сейчас находимся на Чеченской Республике. Вот это уже непосредственно мечеть. То, что это мечеть, мы видим по этому круглому, круглой пристройке, минбар. Непосредственно. Заметьте разницу. Это более позднее строение. Это мечети, ну, ориентировочно 200 лет, судя по дате. И тут видно, что здесь как бы кладка, она не очень, скажем так, стильная, в том смысле, что не столь архаичная, как там. Потому что это более поздние постройки. На самом деле тут используется и мелкий камень, и где-то декорации какие-то. Вот. Это уже ислам. Это уже позднее строение, но, как видите, люди соблюли, опять же, принцип безрастворной кладки. Ещё раз на предмет того, что есть люди, сторонники, которые заявляют, что принцип безрастворной кладки — это миф, это легенды, придуманные чеченцами. Отнюдь. Вот вам доказательство. И раннего, и позднего башенного строения Чеченской Республики. Йо меттигахь серш дохкуш ваьллина цхьаъ цу заманчохь. ХӀара болх бинарг хир ву-кх хӀара. Но лах чохь лаьтташ ю дика йоккха гӀап. Ӏадоьлхуш цу тӀе кхочур ду, маьлхаш а ду. Алхьамдулиллах. Так, здесь уже, получается, мы находимся, грубо говоря, с той стороны, где теоретически могло идти нашествие, наступление. Внизу, как видите, Аргун бежит по валунам, вечный Аргун. И, соответственно, все машикули в этих башенных комплексах направлены в сторону Аргуна. И опять же присутствует петроглиф в виде кисти рук, который некоторые заявляют, что это может быть как клеймо, как непосредственно тамга строителя башен. По другим версиям, это принцип молитвы, как мы, обычно мусульмане, воздеваем руки. И этот же принцип воздевания рук к небесам присутствовал всегда, во все времена, именно к незримому, к Всевышнему, единому делу, который присутствовал. Ни в коем случае не алтарям, не статуэткам, не статуям и так далее. Посмотрите на эти машикули. Просто они уникальны в своём, казалось бы, таком, не в том, что безобразном, казалось бы, именно практичном в своём строении. Тут, ещё раз говорю, абсолютно не думали о красоте. Тут надо было построить так, чтобы можно было отбиться от любого врага и защитить себя, свой народ, своё потомство. И донести себя до сегодняшнего дня, что и сделали наши предки. Но до тех пор, пока не появился порох. К сожалению, с появлением пороха, увы, башни потеряли свою актуальность, и их строительство в Чечне, по сути, закончилось. Потому что уже не было смысла использовать башенные строения по прямому их предназначению, то есть как защитное сооружение. То есть не было необходимости в Чечне строить башни ради красоты, потому что принцип княжества, принцип беков, ханов, которые строили высокие башни только для того, чтобы подчеркнуть свою какую-то значимость, в Чечне полностью отсутствовал, ибо не было в Чечне ни князей, ни ханов, а были самая высокая категория, самая высокая каста людей — это люди свободные. Алхьамдулиллах, вай тахана хьалдаьхкина меттиг Маьлхистехь, Къорит олуш йолчу меттехь ду. ТӀаккха суна аьлла лууш кху дӀа даьлча, Турпалс Шерипса хаза къамел ди, хаза вист хила везаш йолу меттигах лаьцна, кхузахь долчу хьолах лаьцна хетарг олуш. Суна аьлла лууш кху дӀа даьлча, хӀинца вай бага дирзина долуш долу йоккха меттигаш, ойла а ца еш, вай цӀера долчу заманчохь, вай цӀера дахале хьалха 42-чу шарахь, вай цӀера даха кечам беш, совет Ӏедало шайн белхалой хьала а бахкийтина, карта хийцина вай. Тахана вай Нохчийчохь, вай Россин пачхьалкхехь лелаш долу карта 42-чу шарахь кхоьллина карта ду. ТӀаккха вай цӀера долчу заманчохь, вай цӀера даханчул тӀаьхьа кхузахь йолу вай нохчийн цӀе шаьрга хийцина ю. ГӀазкхийн транскрипци эр ду-кх, цуьнца гӀазкхийн маттахь дӀаязйина ду уьш, тӀаккха хӀинца кхоре тӀе, каратаххе, жӀаре, жӀаре аьлла, дажаре аьлла ду дӀаязйина. ТӀаккха хӀинца кху къийсачу наха вай керстанций, жӀарций цхьана кепара маза болуш ду ца боху и дош, и меттиг. Жааре, жа даржадеш меттиг хилла боху йоккха маьлхаш шайн хьалха. Уьш цигара хьан ду боху и дош хӀинца. ТӀаккха кхин кхузахь суна билгалдаккхарг ву ан дерг хӀун дара аьлча, и дӀо лахахь хьахам дира аса делахь, цхьаболу оцу Ӏилманчаш бу бохуш наха, иштта и блогер цӀарах лелаш болчу наха цхьацца хӀума дуьйцу, цхьаволчо къамел деш хезира суна. И дӀо оцу ЦӀой-Пердехь дӀабоьхкина нах кху Кхаратахера, кху Кхора тӀехь Ӏийна нах бу аьлла. Кхунех, кхузахь йоккха юрт кечдеш ду уьш аьлла. Иза бакъ дац, и бакъ ца хилар кхуза хьалаваьлча гуш ду. ХӀунда аьлча тахана цигахь 42 маьлхаш ду, маьлха кечдинарш бакъдерг дийцича кӀезиг ду кхузахь, цигахь санна долу маьлха кечдинарш. Амма бакъ ду, бусалба дин тӀедале нах дӀабоьхкина кечдинарш дуккха ду вайн кхузахь. Гарман аре ала мегар долуш. И дӀо дуьххьара вай чудоьллачхьана хьадолуш долу кешнаш, каменный ящик олучарах, тӀехь тӀулг боьттина, иштта экъанаш ехкина, дуккха бусалба динехь боцуш нах дӀабоьхкина кешнаш дуккха ду кхуьнан кхузахь. И дӀо гара, хӀара ша бу лам дӀалаьцна аьлла дуьйцу еш, аьлла, иштта кешнаш ду кхузахь. Нах, дукха нах хьийзина, дукха нах баьхна, дукха нах дӀабоьхкина, дукха нехан кешнаш долуш. Вуно йоккха меттиг ю кхуза. Маьлхий шу йогӀуш йолу йоккха яйта кхетта кхузара. И уггар йоккхачарах. И догӀа тертий хӀарий шиъ ю. Вуьш масала хилла вай, вуьш кегий ю, арал дуккха кегий ю. ХӀара чӀогӀа йоккха юрт ю. ТӀаккха кхузахь хӀинца цхьаьний диснарг, вай самукъадоккхуш дерг, кхуза ван юха-юха лаам чӀагӀбеш дерг хӀун ду аьлча. Шадерг ийна ду кхузахь. ГӀаланаш ю кхузахь, бӀаьвнаш ю кхузахь, шиъ бӀов хилла кхузахь, дӀо лахахь а, эццигахь. Йоккха гӀали царна йозуш лецна йолу, лаьттана йолу бӀов чоьгӀан дуккха а яц, 90 шерашкахь лаьтташ хилла и. Иштта хьалха дегӀан сарш тӀехь йолуш ю и. Ткъа дӀо лахахь бӀов лаьттана дика, диъ-пхиъ метр кхеташ ду. Шиъ бӀов хилла кхузахь, гӀаланаш хилла, вуьшта и полубоевой арчалах гӀаланаш хилла, маьлха кешнаш ду, бусалба Ӏеле нах дӀабихкина кешнаш ду, маьждиг ду. Шадерг ду кхузахь, цхьана меттиг гулделла. Алхьамдулиллах, хӀара санна йолу меттигаш кӀезиг ю-кх, Нохчийчохь хӀетте-вуьттиг кӀезиг ю, Къилбаседа Кавказехь яц, ялш тӀехь ягаралла а ваха хӀокху кепара меттигаш. И шадолу хӀума эр ду-кх вай, цхьаьний гулделла, цхьана меттехь гулделла. Алхьамдулиллах, хӀара вай истори холмаш ю кхарш. ТӀаккха йош вай ларъе еза, кхуза хьалавеанчу шен хеттарг леладан ца деза, хӀинца меттигахь басарца яздина цхьацца цӀераш ю, тӀехьийкхина басарш ду, и хӀумаш леладан мегар дац. Я цхьаццана Ӏакхиссана шишнаш, банкаш иштта ю вайн, тӀаккха дегӀар дара баьхкинчаьрга. Шаьш балинчаьрга кхузахь хӀума ца йиттар. Ӏакхоьссинарг. Шаьш кхоьссина яцахь, шаьш тӀекхаьчнарг хьа а эцна дӀаяхьара, и дегӀар дара. ХӀинца, алхьамдулиллах, кхузара дӀадуьйлур ду вай комалх йолчу агӀор. Цига чу лайна чу дисина машинаш цу болахь ю вай. Кхуза тахана дахкар хьаладовлар, аса хьалха дира, чӀогӀа хазахула, бухахула, ЦӀой-Перде йолчухула хьала ца довлаш. И дӀо машенахь дӀа а дигийтина тхаьш накъостий, бӀенан йист йолчуьнга цигара хьан чу даьхкинера. Кхуза хьан кхаччалц долу и некъа тача. Дехьа а, сехьа а инзаре чӀогӀа хаза сарш долуш, цаьрга бӀаьрг тухуш иштта хьа а даьхка. ТӀаккха кхузахь чӀогӀа хаза истори холмаш карий. Хенан хӀоттам чӀогӀа дика хила. ХӀинца кхуза иштта лела а яьлла. Ахьа дуьйлуш ду-кх тхо. Лела, и чӀогӀа масалам ду. Леринера Сулайман Юсуп бохуш, оцу цхьа поэт аьлла цхьа дешнаш ду. ХьаргӀано зӀо кеттарх, мокхазна зил хир бац. Харц волчо дӀош деттар бакъ волчун сий довр дац аьлла. Вай бакъонца ду. Вай къоман тӀе цӀераш кхуллуш верг оцу мокхазна зӀо кетташ бу хьаргӀанех тера бу буй. Аса, хӀара дуьне да аса, Дала ма лайла вай кӀентий, Дала ма лайла вай кӀентий. Дуьненан Ӏаламах цхьа илли ала аса, Дала ма лайла вай кӀентий, Дала ма лайла вай кӀентий. Дай къала дош доцуш, дай махкахь каш доцуш, Дала ма лайла вай кӀентий, Дала ма лайла вай кӀентий. Дай къала дош доцуш, дай махкахь каш доцуш, Дала ма лайла вай кӀентий, Дала ма лайла вай кӀентий. Дицлур ду вовшашна, къаьстича вовшех вай, Дала ма лайла вай кӀентий, Дала ма лайла вай кӀентий. Безамо хьаьстинчохь я махкахь къаьстинчохь, Дала ма лайла вай кӀентий, Дала ма лайла вай кӀентий. Дай къала дош доцуш, дай махкахь каш доцуш, Дала ма лайла вай кӀентий, Дала ма лайла вай кӀентий. Дай къала дош доцуш, дай махкахь каш доцуш, Дала ма лайла вай кӀентий, Дала ма лайла вай кӀентий. Вовшашка хьовса аса, гӀиллакх ца довза аса, Дала ма лайла вай кӀентий, Дала ма лайла вай кӀентий. ДӀакхуьуш хьомсарчу халкъана совгӀат да, Дала ма лайла вай кӀентий, Дала ма лайла вай кӀентий. Дай къала дош доцуш, дай махкахь каш доцуш, Дала ма лайла вай кӀентий, Дала ма лайла вай кӀентий. Дай къала дош доцуш, дай махкахь каш доцуш, Дала ма лайла вай кӀентий, Дала ма лайла вай кӀентий. Даггах цхьа хаза, хӀара дуьне да аса, Дала ма лайла вай кӀентий, Дала ма лайла вай кӀентий. Дуьненан Ӏаламах цхьа илли ала аса, Дала ма лайла вай кӀентий, Дала ма лайла вай кӀентий. Дай къала дош доцуш, дай махкахь каш доцуш, Дала ма лайла вай кӀентий, Дала ма лайла вай кӀентий. Дай къала дош доцуш, дай махкахь каш доцуш, Дала ма лайла вай кӀентий, Дала ма лайла вай кӀентий. Дай къала дош доцуш, дай махкахь каш доцуш, Дала ма лайла вай кӀентий, Дала ма лайла вай кӀентий. Дай къала дош доцуш, дай махкахь каш доцуш, Дала ма лайла вай кӀентий, Дала ма лайла вай кӀентий. ХӀинца Комаза кхаьчна тхо. ХӀара Мелхиш йохуш цхьа юрт ю, иштта йоккха куьйра дукъа хуьлуш. Кхузахь дика херцарш йисина. И догӀа гуттар а дика йисина ю. Иштта. ХӀара меттигаш. Хьалхарчу лами бисина. Хьох тӀе вагӀа гӀерташ вара со. ХӀара виг. ХӀара санна меттигаш. Нашха бен кхайолча ю. ЧӀарамхахь. Лаьжа бен бош, цул тӀаьхьа ду иштта иг. Итар-кхала тархьа йина йолу гӀопаца а ду. ТӀаккха миндар юххера гӀопа йина гӀопа тӀехь а ду. ХӀара Цхьана заман чохь шайн цу боккхуш хилла олий дуьйцура-кх. ТӀаккха иштта йоккха меттиг чохь шайн цу боккхуш Ӏийна-кх нах.